Cuman yang cerah ini pagi. Alhamdulillah. Biasanya mah mendung ini. Ngopi dulu lah pagi-pagi. Ah, ngopi ya. Cuman ada timpalan. Kok kagak kabel. Aduh. Besok masuk nah. Gua harus siapin ondel-ondel nih. Gua lakuin ondel dulu. Ini dia. Anak ondel-ondel. Ondel-ondel. Semuanya kagak ada. Nih, ponakan. Biar sunatannya meriah. Ondel-ondel. Apa nih yang kurang nih? Wah, muka udah cakep, bibir udah merah. Nah, ambil lap dulu dah. Gua lapin, gua rapiin buat ponakan. Ondel-ondel. Ondel, ondel, ondel. Juga ini. Si bang. Ondel-ondel tuh. Kenapa gue permisi ya? Nggak ada orangnya. Nanti Adam. Uyup dulu lah kopi. Lebih enak. Enak juga buatan bini ini. Darah mati. Lanjut lagi ah. Ondel-ondel gua kemana ini ya? Ilah, pancing gua lagi. Tadi di sini. Ngapa jadi bangku ini? Ada berponakan lagi ini. Wah. Bagus juga nih. Pakai dulu ah. Muat nanti. Let's go. Hari itu ya. Aja coba. Iya, itu dia. Dasar jalan. Ribet amat yang ondel-ondel. Bocah merahnya diambil kecil. Polos juga ya. Ondel bawa kabur. Iya sendiri. Lah, oke mah. Gimana? Kenapa kemarin sendirian? Hidup mbak lu, selalu ngagetin gua aja lu. Ambet beli pun bambu ini. Ih, kenapa mendengkol? Lu ngeliat gua berdua. Mau siapa? Dari mana tuh? Itu makanya lu dengerin dulu cerita gua. Cuma kita diskusi dulu dah. Lu mau duit nggak? Mau duit, Pak. Kerja dulu, baru dapet duit. Ah, kerja dulu. Ngarep ondel-ondel gua tuh. Gembung lah. Lu begitu aja nggak ada hasilnya lu. Gue tamatan S1, lagi ngarep ondel-ondel. Jadi budak. Lu nggak mau nih? Kagak lah. Ya Mending ilah. lu ngarak penghasilannya. Dapat kagak gua. Lu dalam otak begitu bawa-bawa. Orang susah. Gak mau duit. Goblok. Pergi gua lah. Cabut dulu ah. Banyak bocah nih. Tong, ngapain, Tong? Apa? Lu pada mau ngarak kagak nih? Mau. Nah, gua dulu ya. Wah, ini nih dia nih. Berdiri, berdiri. Pakai, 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 pakai. Nah, ini cocok nih dia nih. Oh, gercep jasa nih orang. Ayo, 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 rame, rame, ayo. Mana bang? Lu lihat ada yang bawa lari ondel-ondel gua nggak? Nah, tadi mau sonoin no. Siapa orangnya? Apa sih? Oh, Ken kayaknya. Oke. Iya. Coba dah yuk, anterin gua Ayo. yuk. Sudah. Po, beli air, Po. Iya. Pegal ini, pegal. Main juga ini. Apa ini 1,5 juta mah? Iya, Pak. Kasih, Pak. Iya. Nah, lu dulu bang no. Nah, itu si Okem ya? Iya. Ayo. Ayo. Enak, Kem. Enak lah. Aus ya, aus. Aus, aus. Adem. Adem. Mana kekipasan aja itu. Atuh duit. Terus ngapain? Ngarak ondel-ondel. Suara kayak kenal tuh. Kayak suara Bang Ipang. Ada. Jadi, Kem. Bang Ipang. Yang ondel-ondel gua. Keterlaluan, Kem. Air mau bang. Es. Udah. Risip, lu mau Aus. aja lagi lu. No, no, apa no? No, no. Siang dangkalan itu si Okem itu. Udah, udah.